بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана кхидӀа дуьйцур ду къематдийнан билгалонашах лаьцна. قتال الروم الملحمة الكبرى. Боккха тӀом аьлла, бевзаш болу тӀом бу хӀара, тӀаккха вай хьалхе дуьйниг хӀара тӀом буьйцуча, хӀара тӀом хьахочу хенахь вай баккхийчу наха муха дуьйцура, керистий бусулбий къаьсташ болу тӀом олий буьйцура. Ну, боккха тӀом олий хьахаво и жайни чохь, я румцан тӀом бар аьлла хьаха до иза, римлянашцан тӀом бар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина вайга и боккха тӀом хир бу аьлла. Ткъа шеко йоцуша, эцу боккхачу тӀамехь толам боккхур бу бусулба наха. АллахӀ Дала ма-аллара: «ولينصرن الله من ينصره». АллахӀ Дала гӀо данне, толам банне лур ма бу шен дин гӀо деш волчунна. «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Аша АллахӀ динна гӀо дахь, АллахӀ Дала толам лур бу шуна, АллахӀ гӀо дийр ду шуна, шу когаш Дала нийсонан тӀехь чӀагӀдийр ду. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас, цо баха, суна хезира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш, аьлча Муставриду элира: «تقوم الساعة والروم أكثر الناس». Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде хӀуттур ду римлянаш уггар дукха а болуш нахах. Ӏамро элира: «أبصر ما تقول», айхьа дуьйцучун ойла е аьлла. Цо элира Муставридо: «أقول ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم», ас Делан элчано дуьйцуш сайна хеззарг ду-кх дуьйцуш дерг аьлла. ТӀаккха иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь хьахийна, Ӏавф ибн Малик ал-АшжаӀис баха, Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Къематде далале хьалха ялх хӀуманна кечлолахь», аьлла. Ялх хӀума хьахдеш Пайхамар цу юккъехь хьахийра: «ثم هدنة تكون بينكم وبين بني الأصفر». Шуний, Бану Асфарний юккъехь машар хир бу. Цхьана ханна перемирие хир ю шу. ТӀаккха Бану Асфар уьш римлянаш бу. Тахана болу американцаш, тӀаккха европейцаш уьш бу. Уьш схьабовлар Бану Асфарх схьабевлла бу уьш. «فيغدرون فيأتونكم تحت 80 غاية». Цара тешан бехк бийр бу. Цара шаьш йина чӀагӀо йохор ю. 80 байракх кӀелахь эскар догӀур ду шуна. «تحت كل غاية 12000». ХӀора байракх кӀелахь 12000 хир ву уьш. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта хьадисехь аьлла: «Аша гӀазот дийр ду Ӏарбойн гӀайран тӀе, аша и схьа а йоккхур ю. Иштта Фарисан тӀелевтар ду шу, аша и схьа а йоккхур ю, Перси. Руман тӀелевтар ду шу, аша и схьа а йоккхур ю», аьлла. Цул тӀаьхьа Даджалан дуьхьал тӀом бийр бу аша, Дала шуна толам лур бу, аьлла. Иштта НафиӀо аьлла: «يا جابر», аьлла, «لا نرى الدجال يخرج حتى تفتح الروم». Вайна Даджал араваьлла гур ма вац, Даджал вогӀур ма вац, Рум олуш йолу пачхьалкх схьаяккхалц, и хьаяьккхинчул тӀаьхьа бен. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгалдаьккхина иза къематдийнан билгалонаш юьйцучу хенахь, Байтул-Макъдис, иза нахах хьалюзар ю иза, Иерусалим. Нах цига хьабогӀур бу Ӏа а, баха а. Ясриб, Мединат, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийна волу Пайхамар Мединат яслур ю нахах. Ткъа Ясриб ясъялар, Мединат ясъялар, цигахь нах кӀезиг хилар, иза бечу бахьана хир ду. Боккхачу болчу тӀаман кечам беш нах арабевр бу. И тӀом а, и боккха тӀом къаьстинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бусулба наха Константинополь схьайоккхур ю. Константинополь схьаяьккхинчу юккъахьа, и хиллачул тӀаьхьа тӀаккха Даджал ара а вер ву нахана юккъа. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехачу хьадисехь дийцина вайга: «لا تقوم الساعة حتى ينزل الروم بالأعماق أو بدابق». Къематде хӀуттур ма дац римлянаш, уьш АӀмакъ олуш йолу меттиг, я Дабикъ олуш йолу меттиг, и ши меттиг Дамаскехь ю уьш. Цига уьш хьабахкалц, эцу метта хьабогӀур бу керист нах шайн тобанашца. 40 байракх кӀелахь 12 эзар волуш, хӀора байракх кӀелахь. Мел болу римлянаш вовшахкхетар бу, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан и керист нах вовшахкхетар бу. Уьш вовшахкхетале хьалха хилла хӀуманаш ду цигахь бусулба нехай, церан и тӀом хила. ТӀаккха и тӀом хилар бахьана хӀунда хилла церан, схьадуьйцур ду вайна тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисашкахь. Уьш и эскар схьадогӀур ду эцу метте, пайхамар йийцина йолчу метте хьагуллур бу керист нах. Шамехь, Сирехь йолуш йолчу Дабикъ я АӀмакъ олучу метте. فيخرج إليهم جيش من المدينة. Царна дуьхьал бусулбанийн эскар арадер ду Мединатера. من خيار أهل الأرض يومئذ. И эскар арадер долуш долу Мединатера. Эцу хенахь о лаьтта букъа тӀехь мел болчу нахара уггар гӀоленаш хир бу уьш. فإذا تصافوا للقتال. ТӀаман уьш магӀарш дина дӀахӀиттича, قالت الروم, римлянаш эр ду: خلوا بيننا وبين الذين سبوا منا نقاتلهم. Тхо, аш тхох йийсар бинарш, тхох аш хьалха йийсар бинарш а, тхуна а юккъахь некъ бита, тхо цаьрца дита, цаьрца тӀом байта тхоьга аьлла. ХӀокхо гойту вайна, хӀокху дийцаро цу хьадисехь долуш долу, римлянаш эр ду, аш тхох пленить бина болуш болу нах, йийсар бина болу нах, цаьрца царна тӀом байта тхоьга аьлла. Цо хӀун гойту вайна? Цо гойту вайна бусулба нехан хӀара боккха тӀом тӀекхачале хьалха цу нахаца тӀом хилла хилар. ТӀемаш хилчий бай ма ца бо нах йийсар. ТӀаккха тӀемаш хилла хилар гойту цо, цу юккъахь тӀемаш хир хилар гойту цо, нийсо дерг аьлча. И тӀемаш хир ду и боккха тӀом хилале хьалха. Эцу тӀемаш юккъахь бусулба нах царах дуккха йийсар бина а хир бу. Ткъа и йийсархоша бусулба нах царах хьалаьцна болуш болу и пленныйш цара бусулба дин тӀеэцна а хир ду. ХӀунда аьлча цу керист наха эр ду, аш тхох йийсар бинчаьрца тӀом байта шу Ӏадда, уьш Ӏадда а бите, тхайнаш хьахеца оха тхаьш къастор ду цаьрца эр ду. А бусулба нехан эр ду цаьрга: لا والله لا نخلي بينكم وبين إخواننا. Валлахи, оха шу буьтур ма бац тхайн вежаршца цхьалха. Шун некъ буьтур ма бац, уьш оха тесина буьтур ма бац. Тхайн вежарий аьлла цара. Тхан вежарий. Цо гойту вайна, и боккха тӀом хилале хьалха тӀемаш хир ду цу римлянашца. Цара бусулба наха шорта пленить бийр бу царна юкъара, йийсар бийр бу уьш. И йийсар бинчара бусулба дин тӀеэцна, бусулба нахаца хир бу уьш, бусулба а хир бу уьш. Цундела бусулба наха эр ду, оха буьтур бац уьш шуьца шайца наедине, оха хоьцур бац уьш дӀа, тхан вежарий бу уьш аьлла. ТӀаккха فيقاتلونهم, эццахь дӀаболалур бу и тӀом. И боккха тӀом дӀаболалур бу. فينهزم ثلث, бусулба нахах кхоалгӀа дакъа, эскаран кхоалгӀа дакъа, третья часть, бовдар бу цигахь кхера а белла. Эцнех لا يتوب الله عليهم أبدا, цкъа а церан тоба къобалдийр дац Дала. ويقتل ثلثهم, кхоалгӀа дакъа бусулбанийн эскарх, третья часть йодур ю, важа третья часть дӀакхелхар ю цигахь. Делан некъахь гӀазот деш. أفضل الشهداء عند الله. Уьш АллахӀан гергахь уггар чӀогӀа беза шахӀидаш хир бу уьш. Эцу тӀамехь дӀакхелхинарш. ويفتتح الثلث. Важа бух диссина долу кхоалгӀа дакъа бусулбанийн эскарх цара толам боккхур бу. Эцу эскаран لا يفتنون أبدا. Царна цхьа а зе, фитан хир дац цул тӀаьхьа. Цхьанна хӀуманах Ӏехалур бац уьш, дуьненан хӀуманах, цхьанна хӀуманна тӀера, нийса некъа тӀера бевр бац уьш, цхьа а фитан хир дац царна. فيفتتحون قسطنطينية, и боккха тӀом дӀабаларца эцу бух дисина долу эскаро Константинополь хьайоккхур ю цара. И Константинополь хьаяккхар а дуьйцур ду вай жимма тӀехьо. فبينما هم يقتسمون الغنائم, и Константинополь хьа а яьккхина. Константинополь тахана йолуш йолу Стамбул ю иза. И хьаяьккхинчу хенахь дӀасайоькъуш хир бу уьш хӀонсаш. قد علقوا سيوفهم بالزيتون, шайн шаьлтанаш зайт даьттан, зайт дитте, оливковый дитташ, цу тӀе хьалаоьхкина хир ду церан. إذ صاح فيهم الشيطان. ХӀорш иштта бохкуш болчу хӀонца дӀасайоькъу шайтӀано мохь эр бу: إن المسيح قد خلفكم في أهليكم، أي دجال. Даджал баккъала а шун доьзалшка хьавеана шуна аьлла. ДогӀу Шамехь бухахь болуш болу шун доьзалшна тӀе Даджал веана шуна, гучуваьлла шуна аьлла. فيخرجون, тӀаккха и бусулба нах, и шайша йоькъуш йолу хӀонс Ӏаддаийтина дӀа арабевр бу уьш. وذلك باطل, амма цу шайтӀано харц дерг дийцина хиллера цара, Даджал араваьлла а вацара. فإذا جاءوا الشام, хӀорш уже Шам-махка хьакхаьчча, خرج, тӀаккха аравер ву иза, Даджал. فبينما هم يعدون للقتال, уьш Даджалан дуьхьал тӀом бан кечлуш болуш, يسوون الصفوف, шайн могӀарш дӀанисдеш болуш, إذ أقيمت الصلاة, ламазан къамат дичи, فينزل عيسى ابن مريم, Ӏийса вуссар ву стигалара, Дала воссор ву иза Делан пурбанца, فأمهم, царна хьалхаваьлла ламаз дийр ду цо, имам хӀуттур ву иза. Кхечу риваяташкахь имам хӀотта гӀертачу хенахь, и хьавеача Ӏийса, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Махдис эр ду хьо хьалха вала аьлла. ТӀаккха Ӏийсас эр ду: «ХӀан-хӀа, хьо вала хьалха, Дала хӀокху умматана бина лерам бу иза», аьлла. ТӀаккха имам ма хир ву Ӏийса бусулба нехан цу хенахь, и воьссича. فإذا رآه عدو الله, Делан мостагӀа Даджалан Ӏийса гичи, ذاب كما يذوب الملح في الماء, хи чу тесна туьха санна, ваша а веш дӀавер ву иза кхеравелла. فلو تركه لانذاب حتى يهلك. И Ӏадвитинехьара, хи чу тесна туьха санна, ваша а веш хӀаллакьхила дӀавер вара иза. ولكن يقتله الله بيده, делахь АллахӀ Дала вуьйр ву иза Ӏийсан куьйгаца. فيريهم دمه في حربته, Ӏийсас цунна цамза тухур бу, копьё, и тоьхна йолу цамзан тӀехь цунна цӀий а хир ду цу Даджалан. ТӀаккха иштта деха долуш долчу хьадисехь дуьйцу Юср ибн Джабира. Цхьана дийнахь Куфахь мох белира, цхьа стаг веара, Ӏадат дацара цунна уьш схьаоьхуш. Цо элира: «ХӀай ӀабдаллахӀ», – аьлла. И ӀабдуллахӀ бин МасӀуде баха цо. «Къематде хӀоьттий», – аьлла. ӀабдуллахӀ дӀатевжина волчера дӀа а нисвелла, вахьа а хиъна, элира цо: «إن الساعة لا تقوم». Къематде хӀинца а хӀоьттина дац. «حتى لا يقسم ميراث ولا يفرح بغنيمة». Къематде хӀуттур дац нахана юккъахь наследство йоькъуш мел йоцу. Нахана юккъахь хӀонс караеача самукъадалар хир мел доцу. Иштта зама йогӀур ю нахана юкъахь наследство а ца йоькъуш. Караеана йолуш йолчу хӀонсах самукъа а ца долуш. И хан тӀеяллалц хӀуттур дац къематде. Цул тӀаьхьа шен куьг Шам агӀо дӀа а хьажийна, иштта ӀабдуллахӀ бин МасӀуда элира: «عدو يجمعون لأهل الإسلام». МостагӀа ву бусулба нахана дуьхьал шен кечам бийр болуш. «ويجمع لهم أهل الإسلام», бусулба нах бу царна дуьхьал кечам бийр болуш, вовшах кхетар болуш. Ас элира цуьнга: «الروم تعني», ахь буьйцуш болу керист нах римлянаш бу уьш аьлла. «قال: نعم». Ибн МасӀуда элира: «ХӀаъ», аьлла. «وتكون عند ذاكم القتال ردة شديدة». Эцу хенахь хир бу хаза нехан санна болуш болу чӀогӀа тӀом. ЧӀогӀа тӀом хир бу цигахь. Хаза нехан санна чӀогӀа боккха тӀом хир бу иза. И боккха тӀом церан хилар бахьана хӀун ду? Цул хьалха цхьацца бахьанаш хилла. И бахьанаш вай дуьйцур ду. ТӀаккха Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ستصالحون الروم صلحا آمنا». Аш барт бийр бу римлянашца. Шу перемирие хир ю. «فتغزون أنتم وهم عدوا من ورائكم». Аша а, цара а мостагӀчунна дуьхьал тӀом бийр бу цхьаьний. То есть бусулба наха а бийр бу, цу керист наха а бийр бу. МостагӀа цхьаъ хир ву вай. Цхьа мостагӀа хир ву вай, общий враг хир ву вай. Цхьаболу Ӏелам наха, церан шайн отдельно тӀом хир бу, вай отдельно тӀом хир бу аьлла, мостагӀчунца. Вай мостагӀа хир бу, церан шайн мостагӀий хир бу, вай вовшах тӀом беш хир бац, хӀора а шен-шен мостагӀчунца царна тӀом беш хир ву аьлла. Делахь а чӀогӀа дерг, хьагуш дерг иза вай церан цхьа мостагӀа хир ву общий. Иза, масалан, нах олу-кх массо а меттехь тӀемаш боьдучу хенахь мировой война. Вот и третий мировой война и хир бу-кх, и ала тарлуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха вайна матте дирзина долу дешнашца вай дийца дуьйладелча. ТӀаккха бусулба нах церан общий мостагӀа хир ву. «عدوا من ورائكم», бах пайхамар. Шуьна тӀехьа мостагӀа хир ву иза, то есть шу мостагӀа хир ву иза. Шу цхьана мостагӀна дуьхьал тӀом беш хир бу. Уьш ша хир бу, бусулба нах хир бу. Вайна юккъахьа цу римлянашца, тахана болу европейчу, американчу бу, уьш Ӏелам наха билгал а баха Рум. Цаьрца барт хир бу вай. Цаьрца вай барт хилар ву хӀун гойту? Цаьрца вай перемирие хилар ву бусулба нехан хӀун гойту? Цу хенахь бусулба нехан пачхьалкх хилар гойту. ХӀунда аьлча цу керист наха вайца перемирие еш хилчи, цара вайца считаться деш ду, цара вай лоруш ду. Ахь цхьанна деца считаться деш ца хилча, хьо цхьанна ден ницкъах кхоьруш ца хилчи, барт бан цхьа а хӀума а ма даций. Цундела бусулба нехан цу хенахь ницкъ хилар а, керист наха а тӀехь вайца барт лоьхуш, цо гойту вайна бусулба нах цу хенахь ницкъ хир бу, церан шайн пачхьалкх хир ю, церан шайн эскар хир ду. Ткъа бусулба нах и римлянаш цара тӀом бийр бу цхьана мостагӀчунна дуьхьал. Делахь и муьлха мостагӀа ву вайна билгал даьккхина дац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ну, мостагӀа хир ву иза. ТӀаккха цхьаболчу наха дуккха тахана предположенеш йо, уьш китайцаш хила мега, я уьш гӀазкхий хила мега, уьш хӀара хила мега бохуш. Иза вайна пайхамар билгал ца даьккхина. Аллаху аӀлам. Вайна именно муьлха керист хир ву иза, я муьлха мостагӀа хир ву иза ца хаьа, ну, хир вуй хаьа вайна. Амма муьлха ву билгал даьккхина ца хаьа вайна и ала. Ну, коьртаниг а, вай цаьрца барт болуш, вай общий, вай цхьа мостагӀа хир ву царна дуьхьал тӀом беш. فتنصرون, Дала шуна толам лур бу. وتغنمون, аша цигахь хазнех санна трофей йоккхур ю, хӀонс йоккхур ю. وتسلمون, шу маьрша а дуьсур ду. Вайна боккха эшам хир бац цигахь. ثم ترجعون, цул тӀаьхьа шу юхадоьрзур ду уже толам баьккхина, хӀонс яьккхина, حتى تنزلوا بمرج ذي تلول, шу цхьа аренгахь лаьмнаш долуш цигахь совцур ду шу. فيرفع رجل من أهل النصرانية الصليب. ТӀаккха христианинашах волу цхьаммо крест хьалаайдийр ду. Хьалаайдина эр ду цо: «غلب الصليب», аьлла. Кресто, жӀаро толам баьккхина аьлла. ЖӀаро толам баьккхи эр ду цо. فيغضب رجل من المسلمين. Эццехь бусулба стаг оьгӀазвалур ву. Цхьаьний тӀом бина, хӀокху бусулба наха ма бу и баьккхина толам. ХӀокхо жӀара хьалайдина, жӀаро толам баьккхина аьлла. Эццехь бусулба стаг оьгӀазвалур ву, فيدقه, и жӀара кагийна дӀайоккхур ю цо. فعند ذلك تغدر الروم. Эццехь тӀаккха римлянша бина барт бохор бу. Даим шаьш бохош ма-хиллара, эццехь бусулба наха шаьш бина барт бохо а бина, кӀилло йийр ю цара, ямартло йийр ю цара. وتجمع للملحمة. ТӀаккха эцу боккхачу тӀаман, керистий бусулбий къаьсташ болу тӀом олий вай буьйцуш болу и боккха тӀом, цунна кечам беш вовшах кхетар бу уьш. ТӀаккха кхечу риваятехьа, эццехь хилла йолу и бусулба нехан тоба, эцу жӀара хьалаайича, эцу стаго тоьхна цо, и кагйийр ю, тӀаккха и стагана тухур ю аьлла а дийцина, и хьалаайина волуш волу. ТӀаккха керист нах бусулба нахана тӀелевтар бу, а цигахь йолуш йолу эцу меттехь, и шуьйра аре лаьмнаш долуш цигахь бусулба нах хир бу, севцина, уже толам баьккхина, хьабаьхкинчу хенахь. Бусулба нехан тоба ю иза, Ӏисаба, долла эскар дац иза, цхьа тоба ю цигахь. А керист нах уьш а бу цигахь. Уьш ул-уллехь хилар гойту цо. ХӀунда аьлча цу керста стага и жӀара хьалаайича, бусулба стага и жӀара кагъеш хилча, уьш ул-уллехь хилар гойту цо. ТӀаккха бусулба нахана тӀелевтар бу уьш, эццехь эцу тобано шайн эскарш, шайн тӀеман гӀирсаш хьаэцна дуьхьало йийр ю цара. فيكرم الله تلك العصابة بالشهادة. АллахӀ Дала эцу бусулба тобанна лерам бийр бу царна шахӀадат даларца. ДӀакхелхар бу уьш цигахь. Цу керста нахана дуьхьал лата а леташ. Дуьххьара бахьанаш иштта дӀадуьйлур ду цигахь. И боккхачу тӀаман тӀедогӀур долуш долу некъаш, бахьанаш хӀорш ду. Бусулба нехаца барт бина хир бу, вай цхьа мостагӀа хир ву, вай толам боккхур бу цу керист нахана тӀехь, хӀокху римлянаш а хир бу цигахь, римлянаш шаьш баьккхина и толам аьлла, цара хьалаайдийр ду крест жӀара хьалааййийр ю цара. ЖӀаро толам баьккхи аьлла. Эццахь бусулба стаго тоьхна и жӀара кагйийр ю. Цул тӀаьхьа вовшахкхетар ду. Цара эццахь хилла йолу и бусулбанех тобанна тӀелевтар бу уьш, бусулба наха дуьхьало еш, уьш шахӀидаш хуьлуш дӀакалхар бу цигахь. И именно и бусулбанех эскарх цхьа тоба хир ю иза цигахь. Уьш дӀакалхар бу, цул тӀаьхьа цу керист наха шаьш бина барт боха ма бина. Цул тӀаьхьа эскар гул а дина, 80 байракх хир ю. Оццул государство хир ю церан цу. 80 государство вовшахкхетар ю пачхьалкх. 80 байракх хир ю, хӀора байракх кӀелахь 12 000 стаг волуш. Миллион ца кхоччуш, оццул миллион ца кхоччуш эскар вовшахтохур ду цара. Ойла е, хаза нехан санна доккха эскар ду-кх иза. Иштта кечам бина цара, хьабогӀур бу уьш и керист нах, шайн доллу эскар далош, Дабикъ я АӀмакъ олуш йолчу метте. Эцце хьабогӀур бу уьш. Эцу метте уьш хьагулбелча, бусулба нах хьагуллур бу царна дуьхьара, Мединатера хьадогӀур ду эскар бусулба нехан. Уггар гӀолехь болу нах бу уьш, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату, цу заманахь болу. Мединатера эскар хьадогӀур ду, Шам бухахь долу эскар хир ду. И эскарш вовшахкхетар ду бусулба нехан, цу керист нехан. ТӀаккха Ибн МасӀудо дӀадолийна хьадис кхидӀа а хӀинца дӀадоьшур ду вай. И керист нах вовшахкхетар бу, бусулба нах царна дуьхьал кхетар бу, хаза нехан санна боккха тӀом хир бу иза, فيشترط المسلمون شرطة للموت، وهي التي تقدم للقتال. ТӀаккха бусулба наха эскаран хьалха йолуш тоба юй, طائفة من الجيش تقدم للقتال والموت. Тоба ю иза бусулба нехан хьалха йоккхуш йолу, тӀом беш, насмерть, лата а леташ тӀом беш дӀакхелхаш йолу тоба юй, и бусулба наха хьалха йоккхур ю. لا ترجع إلا غالبة. ТӀаккха хьалха йоккхур ю цара и тоба, толам баьккхиний бен юхайоьрзур яц аьлла. فيقتتلون, тӀемаш бийр бу цара. ТӀемаш бийр бу керист наха, бусулба наха, хаза нехан санна, оццул боккха тӀом хир бу иза, дийнахь дӀабуьйлина, буьйсий тӀекхаччалц. Цул тӀаьхьа кериста шайн лагере дӀагӀур ву, бусулба нах шайн метте хьабогӀур бу. كل غير غالب, цхьаммо толам баьккхина а боцуш. Дуьххьара тӀамехь хаза нехан санна тӀемаш дийр ду цара, делахь толам боккхур бац. Цул тӀаьхьа иштта шолгӀа дийнахь вовшахкхетар бу, бусулба наха эскаран тоба дӀайохуьйтур ю. ХӀоттийна шайн бехкам болуш толам баккха я кхалхалц аьлла. Цул тӀаьхьа толам ца боккхуш шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна или дийнахь дӀаболийна тӀом сарраца тӀемаш дийр ду цара вовшах. КхоалгӀа дийнахь иштта хир ду, доьалгӀа дийнахь نهض إليهم بقية أهل الإسلام. Цул тӀаьхьа Шам-махка кхидӀа биссина мел болу бусулба нах цига вовшахкхетар бу, хьан тӀаьхьавдар бу цига. Дуьххьара кхаа дийнахь цигахь долу эскар тӀемаш дина, кхидӀа уьш доьалгӀачу дийнахь, кхидӀа болу кхечу махкашкахь болу, кхечу меттехь болу бусулба нах хьан тӀебогӀур бу кхин эцу бухахь болчу бусулба нахана. فيجعل الله الدبرة عليهم. ТӀаккха Дала эшам лур бу цу керист нахана. فيقتتلون مقتلة لم ير مثلها. ТӀемаш дийр ду цара, лаьтта букъа тӀехь цкъа а хилла а боцуш болу тӀом хир бу цигахь. ТӀаккха оьрсаша ма-аллара, историхьа невидимый тӀом хир бу иза, то есть иштта тӀом гина а бац. Такое сражение ещё не произошло. Иштта тӀом гина а боцуш, оццул чӀогӀа къиза тӀом хир бу иза. حتى إن الطائر ليمر بجنابتهم فما يخلفهم حتى يخر ميتا. Олхазарра тӀехдолучу хенахь цигахь байина болу нах цига хӀокхунна тӀехдолучу хенахьа дала а делла хьан чу дужур ду иза. فيتعاد بنو الأب كانوا 100. Цхьана дегӀ хьабевлла болу нах, масалан, тайпа уьш дагардан буьйлабелча 100 стаг хилла волуш волу, فلا يجدون بقي منهم إلا الرجل الواحد. Бух висина цхьаъ бен воцуша, 99 стаг дӀакхелхина хир ву царах. Иштта хьал хир ду цигахь, оццул дукха бусулба нах лийр бу, оццул дукха керист нах лийр бу цигахь. فبأي غنيمة يفرح. ТӀаккха элира Ибн МасӀудо ша хьадис дӀадолочу хенахь, элира цо, къематде догӀур дац. ХӀонс екъачу нех самукъа долуш хир бац, я наследие, юха бух дисина долу мирас доькъуш хир дац аьлла. И хан тӀекхаччалца къематде догӀур дац аьлла. ХӀинца ша и дӀадолийна, хӀокху тӀедалош бах цо, فبأي غنيمة يفرح, оццул къиза тӀом хила, оццул дукха нах кхелхина хилчи, муьлха хӀонсаца самукъадер ду бусулбанех? أو أي ميراث يقاسم, ткъа я бух дисина декъа хӀун хир ду, бух виснарг цхьаъ-шиъ бен хуьлуш ца хилча? فبينما هم كذلك إذ سمعوا ببأس هو أكبر من ذلك. Уьш иштта Ӏаш болуша, кхин а чӀогӀа боккха бала хезар бу царна. Мохь бер бу, олуш Даджал шун доьзалшка тӀевеана шуна аьлла. فيرفضون ما في أيديهم, шайн куьйгахь дерг охьакхуссур ду цара. Уьш юха тӀебоьрзур бу, шаьш хьабаьхкинчу метте юха дӀабаха. Цара шайла хьалха 10 бере, 10 всадник дӀавохуьйтур ву цара, цигахь бухахь хӀун ду хьажа. Ткъа пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إني لأعرف أسماءهم وأسماء آبائهم وألوان خيولهم. Шена церан цӀераш ма хаьа, церан дай цӀераш ма хаьа шена. Цу всадникаш барий, церан цӀераш, церан дай цӀераш, церан говраш ярий, цунна беснаш хаьа шена. هم خير فوارس على ظهر الأرض يومئذ. И 10 всадника хӀо лаьтта букъ тӀехь уггара чӀогӀа дика всадникаш хир бу уьш. Уггар чӀогӀа дика тӀемалой берий хир бу уьш хӀо лаьтта букъ тӀехь цу хенахь. Царал дика всадникаш хир бан бац. ТӀаккха эццехь бусулба наха царна тӀехь толам боккхур бу цу керист нахана тӀехь. Иштта бусулба нехан меттиг мичахь хир ю хьуна аьлчи, فسطاط المسلمين يوم الملحمة في أرض بالغوطة. Бусулба нехан меттиг иза ГӀутӀа олуш йолчу меттехь хир ю иза. Иза тахана а вайна евзаш ю, Шам-махкахь ГӀутӀа олуш меттиг ю иза. Димашкъ, Дамаск олуш меттехь хир ю иза. من خير مدائن الشام. Шам-махкахь уггар вола йолу шахьарах ю иза. Тахана нусайрийча бу цигахь, бусулба нехан кара хьайогӀур ю Шам. ТӀаккха бусулба нехан Шам кара а йогӀур ю, Дамаскехь бусулба нах тоба хир ю. А керист нах вай ма-аллара уьш Дабикъ я АӀмакъ олучу метте буьссур бу уьш. Цул тӀаьхьа бусулба наха и римлянаш хӀаллакбина, царна тӀехь толам баьккхина. Уьш толам баьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уьш тӀебоьрзур бу Константинополь хьаяккха, Стамбул хьаяккха. Константинополь вайна ма-хаъара бусулба нехан цхьана хенан пачхьалкх хилла ю иза. Халифат хилла ю цигахь цхьана хенан. Делахь а, Делан мостагӀа Ататюрк веанчул тӀаьхьа, цул хьалха и вале а хийцамаш хилла цига хаза нехан санна. Амма и веанчул тӀаьхьа и халифат ю бохуш йолу иза Ӏусман, церан и османский правительство, церан османский импери дӀаяьккхина цо. Цо бусулба дин охьатаӀийна цигахь, шариӀат дӀадаьккхина цо. ТӀаккха бусулба дин мадрасаш дӀаяьхна цо. Ӏарбойн мотт дӀабаьккхина цо. Ур-атталла азан тӀехь шайн маттахь деш хилла дечу хенахь а. Иза керист нехан махка бехаш берш бусулба нах хиллехь а, керист нехан законаш тӀе а эцна, керист нехан дарул-куфр хилла цунах. Тахана схьадогӀуш дерг эцу махкахь хӀинца мелла а паргӀато ю цигахь бусулба нахана ша дерг ду, делахь а Делан дин дац цигахь дерг, шариӀатца хьукам деш бац уьш. Ткъа бусулба наха цхьана хенахь хьаяьккхина иза герзаца а, тӀамца а Мухьаммадул-Фатихь. Цо схьаяьккхина иза. Амма къематде далале, Даджал аравалале бусулба наха, и боккхачу тӀамехь толам баьккхинчул тӀаьхьа хьайоккхур йолуш йолу Константинополь тӀом боцуш хьайоккхур йолуш ю. Ткъа пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «سمعتم بمدينة جانب منها في البر وجانب منها في البحر». Шуна хезний цхьа гӀала юьйцуш, цхьа агӀо цу гӀалан лаьтта тӀехь ю, цхьа агӀо хӀорда тӀехь ю. Тахана Стамбул вайна ма-хаъара, часть море уллехь ю, часть, масалан, иштта ю. Цара элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча», аьлла. Пайхамар элира: «لا تقوم الساعة حتى يغزوها 70 ألفا من بني إسحاق», аьлла. Къематде хӀуттур ма дац. 70 000, 70 тысяч, Бану Исхьакъ тӀаьхьенах, цара эцу Константинополе уьш гӀазот деш тӀеловтталц. Цара поход яллалц. Бану Исхьакъ, Исхьакъ тӀаьхье уьш муьлш бу, Ӏелим наха уьш римлянаш бу баха. То есть уьш европейчу, американчу уьш бу. Цо хӀун гойту вайна баха Ӏелим наха? Цхьаболчара кхузахь Бани ИсмаӀил аьлла хила деза аьлла, Ӏарбой хир бу уьш аьлла. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, дукхох долу Муслим нусхачаш, жайнеш даьхкина долуш долу Муслим, Сахьихь Муслим. Цигахь массанхьа хьахийна дукхох долчохь Бану Исхьакъ ду аьлла. Цо гойту аьлла Ӏелим наха, цара хаза нехан санна дукха бусулба дин тӀеоьцур ду. Бусулба дин тӀе а эцна, мохк кхидолу мехкаш хьадаха дӀагӀур бу уьш. ТӀаккха Ӏарбой а, цу Бану Исхьакъа уьш цхьаьна хир бу аьлла и меттиг хьайоккхуш, и Константинополь хьайоккхуш. ТӀом бер йоккхур яц цара уьш. فإذا جاءوها نزلوا فلم يقاتلوا بسلاح ولم يرموا بسهم. Цара герзаца тӀом бийр бац, цара я чӀуй кхуссур бац, стрела тухур бац, цара секхаӀад кхуссур дац. Цара ла илаха иллаллах, Аллаху акбар аьлла мохь тухур бу цара. Цара и мохь тоьхчи, хӀорда агӀор йолу агӀорра цу гӀалан, цу Константинополе южар ю иза. Бохург хӀун ду? Оьшар ю иза. Цул тӀаьхьа шолгӀа мохь тоьхча, важа агӀо южар ю. КхоалгӀа цара мохь тоьхча, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар аьлла мохь тоьхча, царна цхьа а дуьхьало йоцуш некъ схьабостур бу. Уьш ша дӀачугӀур бу цига, эцу гӀала чу, эцу Константинополь, Стамбул тахана йолу. ХӀонс хьаоьцур ю цара, хӀонс йоккхур ю цара цигахь. Уьш хӀонс йоькъуш а болуш, тӀаккха вай и бийцина болу мохь тухур бу цу шайтӀано. Эр ду, Даджал веана шуна аьлла, Даджал хьан гучуваьлла шуна аьлла. Эццехь шайн карахь мел дерг вахьа дитина, юхабоьрзур бу уьш аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь аша тидам ма-барра, цхьадолу хьадисашкахь деара, бусулба нах толам баьккхина, шайн шаьлтанаш хьалтесна, диттах хьала а тесна бохкуш хир бу уьш аьлла. Шаьлтанаш хьахийна цигахь. ШолгӀа аша тидам ма-барра, бусулба наха и Даджал араваьлла аьлчи, 10 всадник вохуьйтур ву аьлла говрашца, я машенашца, я кеманашца говрашца. Цу тӀе тевжина аьлла Ӏелим наха, цу хенахь герз иза хьалха санна хир ду аьлла. Хьалха санна шаьлтанаш, копьёш, цамзанаш хир ду аьлла. Иштта Ӏийсас Даджал вуьйчу хенахь копьё тоьхна вуьйр ма вай цо. Иштта цу тӀе хьадогӀур ду аьлла иза хьалха санна. ТӀаккха вай хьалха дуьйцуш хуьлура-кх вай кегий долуш баккхийчара буьйцучу хенахь, керистий, бусулбий къаьстар болу тӀом а тоьхча топ ер яц бохуш. ТӀаккха иза иштта деана хӀума-м дац, цигахь тоьхча топ ер яц, я хӀара дац, я деана цхьа а хьадис хӀума дац. Но цхьаболу Ӏелим наха хӀун боху, хӀинца вай цу тӀе тевжича говраш хир ю, шаьлтанаш хир ду хьала ухкуш дитташ тӀе. Говраш тӀехь дӀабохуьйтуш нах хир бу. ТӀаккха кхуссуш секхаӀад дац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стрела боцуш тухуш. И цо гойту вайна аьлла, цу хенахь хьалха санна, наха тӀемашна иштта юхабоьрзур бу аьлла, герзаш уьш карахь долуш. Иштта цу керист наха уьш миллион вовшах а кхетта, Шам-махка воссаро гойту аьлла, уьш тахана санна, кеманаш уьш цигахь лелаш хилчи, оццул адам вовшах а кхетта тӀом бан догӀур ма дац. Шайн хӀинца ма-барра догӀу бусулба наха кеманаш чу а етташ, уьш бай а бой, уьш хьийр ма бай уьш. ТӀаккха эс тӀе тевжина Ӏелим наха вывод йина, цхьаболу Ӏелим наха, и герз цу хенахь хӀинца долу герзаш хир дац аьлла. Хьалха санна шаьлтанаш, секхаӀад, цамзанаш иштта хир ду иза аьлла. Аллаху аӀлам, дика хууш верг Аллах ву, тӀе чӀагӀдина чӀагӀо еш ала йиш яц вай, делахь а хьан гуш долу хьадисашкахь билгалдолуш дерг, тӀаккха гуш дерг иза ду. ТӀемаш хьалха санна цу герзе доьрзур хилар. Дика хууш верг Аллах ву. Дика хууш верг Аллах ву. Иштта цул тӀаьхьа цара и Константинополь бусулба наха схьайоккхур ю. Рим хьайоккхур ю уггар хьалха. Керист нах эшор бу цара, римлянаш. Царах шорта бусулба дине богӀур бу. И боккха тӀом хилале хьалха карабаьхкинарш бусулба дине богӀур бу. Цул тӀаьхьа берш бусулба дине богӀур бу. Цара Константинополь схьа а йоккхур ю, Делан цӀе яккхарца. Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар аларца, беш тӀом боцуш. ТӀаккха иза Ахьмад Шакиро ма-аллара, и пайхамар бийцина болуш болу и тӀом Константинополь схьайоккхур ю боху, иза хӀинца а хилла дац боху. القسطنطينية المبشر بها في الحديث, пайхамар схьайоккхур ю Константинополь аьлла баьккхина болу кхаъ, سيكون في مستقبل قريب أو بعيد, я герга йолчу хенан тӀейогӀуш йолу, я мелла гена хан ялахь а, цу хенан хир ю иза, тӀейогӀучу ханна хир ду иза. АллахӀана дика хаьа и муьлха хан хир ю. وهو الفتح الصحيح لها حين يعود المسلمون إلى دينهم. Иза нийса болу толам хир бу иза Дала царна белла, бакъ толам хир бу иза, бусулба нах шайн дине юхабирзина, الذي أعرضوا عنه, и дин ду иза тахана цара букъ тоьхна долуш долу. وأما فتح الترك الذي كان قبل عصرنا هذا, амма туркоша и Константинополь схьаяккхар, Мухьаммадул Фатихь, масалан, иза, хӀинца хӀара вай зама тӀекхачале, فإنه كان تمهيدا للفتح الأعظم, иза хӀара йоккха йолуш йолу толам буй, и Константинополь полностью схьаяьккхина, полный бусулбанех карахь хир йолуш, Делан законаш хир долуш. Иза цунна кечам бара иза боху. И хьалха цара баьккхина болу толам. Цул тӀаьхьа бусулбанех караяьлла иза, и Константинополь. Цул тӀаьхьа церан паччахьалкхо, хӀун дина церан хьукумато? أنها حكومة غير إسلامية، غير دينية аьлла кхайкхам бина цара. Шайн паччахьалкха иза исламский яц, иза религиозный яц аьлла. Уьш шайн дӀаккха либеральный, уьш ценносташ ю, демократический ю аьлла дӀакхайкхийна цара. Тахана а ю иштта, шариӀат дац цигахь, делахь бусулба нахана вай ма-аллара шорта паргӀато ю цигахь, аьтто бу, бусулба дин мел а даьржаш ду цигахь, алхьамдулиллахӀ, дуккха паргӀато ю, иза ша дерриг долуш ду, амма шариӀат царна хьукам деш дац иза, я шариатский правление яц цигахь ерг. Цундела хӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг Константинополь схьайоккхур ю бохург, иза кхин тӀейогӀу йолчу заманахь хир дерг ду иза. Даджал аравалале хир долуш долу хӀума ду иза. Цара и Константинополь схьаяккхарца дукха ца Ӏаш Даджал схьагучувер ву. ХӀин, вайна ма-хаъара, Мухьаммадул Фатихьо схьаяьккхина йолу Константинополь иза тӀом беш яьккхина ю. ХӀара тӀом ца беш схьайоккхур йолуш ю, эскар цига дӀагӀур ду, и эскар гича царна дуьхьало ца еш схьалур йолуш ю иза. ТӀаккха иштта къематдийнан билгалонех ду, цхьа а меттиг юьсур ма яц Шам-махка нах дӀабахане бен. Цига нах переселенеш йийр ю. ХӀунда аьлча бусулбанехан центр хир ю иза. Шам аьлча цу юкъа Ливи, Ливан, Иордани, Сири, Палестин, уьш шаерг цу Шамна юкъа йогӀуш ю. Цига дӀагуллур бу бусулба нах. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма-аллара: эскар вовшах кхетар ду Шам-махкахь, Иракехь, Йеменехь. Ткъа пайхамаре элира Ибн Хьавале: «ХӀай Делан элча, и заман со тӀекхиахь, муьлхачу метте гӀо ша?» аьлла. Пайхамар элира: «Шам-махка гӀо, فإنه خيرة المسلمين وصفوة الله من بلاده». Иза бусулбанех уггар дика болу меттиг хир ю хьуна иза. Уггар Дала хаьржина цӀена меттиг хир ю хьуна иза Делан махкашах. يجتبى إليها صفوته من خلقه. Уггар дика нах Дала хаьржина эцу метте гулбийр бу хьуна. Цига ваха хьо юхакхетахь, Йемене гӀо хьо аьлла. ТӀаккха иштта Шам-махка дӀагуллур долуш ду адамаш, хӀижрат дийр долуш ду цара. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Ахьмада, Тирмизис, Ибн Хьиббанас дийцинчу хьадисехь: «سيخرج عليكم في آخر الزمان نار من حضرموت تحشر الناس», или تحشر الناس. Хьадрамавтера цӀе ер ю хьан нах тӀаьхьарчу замангахь, махьшаре кхойкхуш, цига буьгуш. Оха элира: «ХӀай Делан элча, хӀун аьлла омар до ахь тхойга?» Пайхамар элира: «عليكم بالشام». Шам-махка волаш, цига дӀагуллолаш, аьлла. ТӀаккха иза бусулбанеха центр хир ю, иза бусулбанеха халифат йолу меттиг хир ю, иза цига дӀагуллур болуш бу бусулба нах. Иза къематдийнан билгалонех билгало ю иза. ТӀаккха тахана хӀара вайна гуш долу хӀара хьолаш, хӀара тӀемаш, хӀара фитнаш, тӀаккха цхьадолчохь фитнаш, цхьадолчохь бакъболу тӀемаш, и ша мел дуьнен чохь хьийзаш мел долу хӀума жим-жим, жим-жим цу тӀе догӀуш ду. ХӀора а вайна цхьа хӀума хила ма-хиллехьа, бусулба нах сихло, хьадисаш пайхамар даьхкина долу оцу хӀуманна тӀедига. Шамехь, масалан, цхьа хӀума ма-хиллехьа, хӀан, пайхамар дийцина хьадисаш долу цу тӀедига сихло. Сихбала мегар бац. Къематдийнан билгалонаш дуьйцуш долу хьадисаш даьхкина долу, уьш тидам беш хила веза, муха дийцина, мичахь дийцина, цунна билгалонаш дика талла еза. И билгалонаш кхочуш хилла а йоцуша, и хьан хилла долчу хӀуманна тӀедоссо гӀерта цхьаболу нах хьадисаш. И нийса дац. Ну, цу хӀуманна тӀедогӀуш долу ша мел долу дуьнен чохь хьийзаш долу, цу керист нах вовшах боцуш болу барт. Цу бусулба нах, масалан, Делан дин дӀахӀотто гӀертар, Делан дин тӀехь къахьоьгуш тоба хилар бусулба нахах. Къематде даллалц хир йолуш ю иза бакъонна тӀехь йолу. Делан некъа тӀехь гӀазот деш, царна зе дийр дац, уьш гӀо доцуш тесинчара а, царна дуьхьал бевлла хилпало ечара а. Бусулба нах хьоьгуш долу къа, керстанех вовшах боцуш болу барт, хӀара ша дерриг а цхьана хӀуманна тӀедогӀуш ду хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина долчу билгалонаш тӀе. Цу римлянашца вайца барт хир бу церан. Церан вай, вай цаьрца тӀемаш хир ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай цара цхьана мостагӀчунца тӀом бийр бу. ТӀаккха церан а дона и мостагӀа хилар вай гойту вайна, цу керист нахана юккъахь церан долуш долу барт ца хиларш, и хӀуманаш цхьана хӀуманна тӀедогӀуш хилар хӀара. Жим-жим, жим-жим догӀуш, хӀан тахана хир ду, кхана хир ду, 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, 100, 200, 300, 500, 1000 шо даьлча, маца хир ду вайна ца хаьа. Ну, муьлхха шераш даьлчи, хир долуш ду иза, и билгалонаш ша дерг шен хенаца жим-жим хьан тӀедогӀуш ду ша дерриг цу тӀе. Амма кхана хир ду иза, 10 шо даьлча хир ду иза, 20 шо, 100, 200, 500 шо аьлла, хадам бан хууш, цхьанна дена хуур дац, Дала къайладаьккхина ду иза. И билгалонаш хьагичи, хӀара билгалонаш пайхамар йийцинарг ю-кх аьлла, чӀагӀо ян хуур ду вайна. ХӀара ю-кх пайхамар тхойна йийцина билгало аьлла. КхидӀа мел йолуш йолу билгалонаш вайна хьагина йолуш йолу пайхамар бакъ хиларна тӀенисвеш ду иза. Шегара хӀума дуьйцуш ца хилар пайхамар. Цунна сидкъу нубуввати, цу пайхамаралли бакъ хилар гойту цо. ШолгӀанага и къематде герга хилар гойту цо. И герга хилар гойтур ву хӀун дан гойту, бусулба наха хӀун дан деза боху? ХӀан герга дора бохуш дуьйцуш Ӏен ца бахь, кечам бан беза боху цу къематдийнан. ТӀаккха иштта хьал ду, тӀедогӀучу дарсехь жуьгташца бусулба наха дуьхьал царна тӀом бар дуьйцур ду вай, цу тӀехь кхачам бо вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.